Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Once again, we are welcoming you to another wonderful night, a pleasant night. Laylatul Qadri khayrun min alfi shahr. Allah has given us the promise that a night among these 10 nights, the blessings therein is equivalent to 1,000 months of worship. We ask Allah subhanahu wa ta'ala that He includes us among those who will benefit from these huge rewards, inshallah. May Allah not deprive us from this reward during this wonderful night. My dear respected brothers and friends, we recalled from the beginning of this wonderful occasion, we started by stating and emphasizing on the importance and the virtues of Laylatul Qadr. And then we continued from the emergency situation that we all found ourselves in, the fact that there was a need for us to service our own final abode, and that is the cemetery. We appeal to you. Many of you have fulfilled your promises. You have contributed generously. And in fact, Allah subhanahu wa ta'ala knows where those monies are coming from, the difficult circumstances from which all those monies came out of, Allah is aware of it. Those who have given, it doesn't necessarily mean that they have it abundantly, that's why they have given. But they are giving out of the fear of Allah. They are giving because they want to invest. They want to do their best. They want to invest for themselves in the akhirah. That is why they have given. Allah knows your intentions. And we pray to Allah subhanahu wa ta'ala. Allah, who is the Waliyyus Salihin, Allah, who is the friend, the bosom friend of the righteous. Allah says, "I am the Wali of Salihin." And we ask Allah that those who have spent their money generously, sincerely from their heart, seeking the pleasure of Allah, we ask Allah to remain their awliya. May Allah remain their bosom friends in this world and the hereafter. May Allah see them through from all problems and calamities that they are going through. May Allah let them never see any calamity, never see any problems in their lives. And may Allah subhanahu wa ta'ala put them in Jannah. And may Allah ease their affairs in their qabr, all their progeny, all their wives, all their children. May Allah make things possible for them. My brothers and friends, Wallahi al-Azim, when Allah subhanahu wa ta'ala himself is posing the question, and Allah is saying, "Man zal lazi yuqridu Allaha qardan hasana fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira." When Allah subhanahu wa ta'ala himself is posing the challenge that, Allahu Akbar. See, Allah owns the treasures of the heavens and the earth. Walillahi ma fis samawati wal ard. America belongs to Allah. India belongs to Allah. Australia belongs to Allah. Ghana belongs to Allah. Saudi Arabia belongs to Allah. All the treasures in Saudi Arabia belongs to Allah. All the treasures in Russia belongs to Allah. All the treasures in China belongs to Allah. All the gold in the earth belongs to Allah. Yet, Allah is saying, "Man zal lazi yuqridu Allaha qardan hasana." Who is there that will loan Allah a goodly loan? In return, what will Allah give him? "Fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira." Allah will invest that money for him, and Allah will multiply the money he has given in manifold. "Mathalul ladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'atu habba, wallahu yudha'ifu liman yasha." The example of those who give out their monies in helping the cause of Allah. Allah is saying, "My deen has a problem. My deen is going through trials. Who will lend me a goodly loan in return that I will give him and multiply and multiply and multiply for him?" How lucky are those people? How lucky are those people who are helping the cause of Allah? Allahu Akbar. Allah will give them Jannah. The least the least of that Jannah will be 10 times of this world. The least of that Jannah will be 10 times of this world. My respected brothers and friends, Allah says, "فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون." Allah is saying the soul and the nafs can never imagine what Allah subhanahu wa ta'ala has hidden for the person who will enter Jannah, what Allah has kept away from the person who will enter Jannah, which he has not seen, من قرة أعين, things that when he see, those things will please his eyes. Among the women of Jannah, among the streams of Jannah, among the valleys of Jannah, our women, our wives are here, they shouldn't feel sad. In fact, they are going to be the queens of the women of Jannah. Our wives, we will remarry them, and then after remarrying them, whatever wives you will get in Jannah, they will be their queens. They will have to control all of them. And Allah subhanahu wa ta'ala, He, Allahu Akbar, it is enough for Allah subhanahu wa ta'ala to settle our wives in a manner that they will be pleased. In a manner that they will be pleased. My respected brothers and friends, Allahu Akbar. How lucky are those people who have spent their money? My respected brothers and friends, from now till the end of Laylatul Qadr, the appeal for these funds is still ongoing. Fortunately, Alhamdulillah, we have gotten almost about 25% of our target. So it tells that we are still below average. But we appreciate, we are very happy. On my way coming, I saw somebody brought his envelope, 1,000 Ghana cedis. He put it, he gave it to our handler, and it is kept in a safer. That is one thing here. We are transparent here, we are accountable here. Nobody's penny or 1 cedi will go in vain. Whatever money you give, it will be accounted for. Whatever it is meant for, it will be spent in the due course. So, my respected brothers and friends, we are not here to speak about only money, money, money. Today, we are going to talk, well, emphasize more on repentance. But I would like to sum up my program with respect to this emergency with one hadith. With one hadith. So that is, subsequently, we'll look at this repentance thing, because it is very important for us, especially to this night, night of Laylatul Qadr. It's important for all of us to cleanse ourselves, to cleanse ourselves before the new budget is done. So we'll speak much more about repentance. But to sum up my program on it, I would like to emphasize on the fact that we all know about the generosity of the Sahaba. We all know the level at which the Sahaba got to. When we mention the name of the Sahaba, we know that when it comes to qualities, nobody can match them up. When it comes to good precedences, things that people have done in terms of character, nobody can match the Sahaba. In fact, sometimes when we are telling the story of the Sahaba, some people feel they were not mortal people, they were immortal people. They weren't human beings. They were supernatural human beings. How could human being do this? One of the characters of one of the Sahabiya, a female Sahabiya, when the Prophet sallallahu alaihi wasallam was asking people to spend in the path of Allah, to bring money to help in the cause of Allah subhanahu wa ta'ala, my respected brothers and friends, this Sahabiya said, "I had nothing in my possession. I didn't have any money, I didn't have anything to support. I came to the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam and told the Prophet, 'Ya Rasulallah, you are asking to spend in the path of Allah. I don't have anything, Ya Rasulallah, except my baby child. So, Ya Rasulallah, take my baby child. Send him in the path of Allah.'" My respected brothers and friends, Rasul sallallahu alaihi wasallam said, "Ah, what should I use the baby child for? What benefit am I going to get out of this baby child?" The mother told the Prophet sallallahu alaihi wasallam that, "Ya Rasulallah, Allah has given you a mission which has to ensure that from now till Qiyamah, everybody enters Islam and everybody enters Jannah. And that is your responsibility. Ya Rasulallah, in case you go to that battle and you are killed, who will continue that responsibility? And therefore, I desire, though I don't have the money to spend, but I desire that you should use my child as a shield, so that when the arrow is being thrown at you, you will use my child as a shield, so that the arrow will hit my child and not you, so that you'll be saved and protected for us to continue the mission till Yawm al-Qiyamah, to ensure that everybody will accept Islam. Look at the zeal. The Sahaba, their issue was not about money. The issue is not about money. Money was the easier thing for them to spend. The easier thing. The Sahaba does not, he doesn't look at himself to say, "Okay, I'm waiting till I have 200 Ghana before I can spend 50 Ghana." No. The Sahaba, once he has something remaining on him, he knows tomorrow is not for him. Tomorrow is in the decision of Allah, the future. وَمَا يَعْلَمُ الْغَيْبَ إِلَّا اللَّهُ. Nobody knows the future except Allah. So that is the understanding of the Sahaba. But to us, we are not saying we should give everything. Okay, to us, our yaqeen and our trust in Allah is so low. And therefore we are told to at least give something out of our money. That is why the minimum one can ever spend is zakah money. Zakah is the minimum one can take out from his wealth. Because zakah, you are taking out 2.5, which is very insignificant. Despite that, it's difficult for us. The money you can spend more is sadaqah. And that is what we are asking here. Sadaqah, you can spend as much as you wish. But zakah is just 2.5. 2.5 out of 1,000 Ghana cedis, so small, it's insignificant. My respected brothers and friends, this was the spirit of the Sahaba in terms of expenditure. I said earlier that we are going to emphasize more on tawbah, repentance. But repentance is very, very pressing for all of us. And subsequently, inshallah, we'll do justice to that. I will end up this program of expenditure and spending with this very nice story about three people who are known. Number one, one person is known as Ja'far bin Abdullah. The second person is known as Abdullah bin Ubadah. And the third person is Al-Uraba Al-Awsi. These three persons, they were so generous at their time. How was their generosity? We will study to know the spirit of their generosity, inshallah, in the subsequent, inshallah, lesson statements that we are going to give. Now, further. Heyelɔi kɛkɛ wɔhiɛnyiɛlɔ, ekpee nyɛmimɛi fɛɛ kɛba biɛ nɛɛ akɛ Ofe lɛ duromɔ, ekɛ gbi kome eku sɛɛ eke wɔ, ni eha wɔ hegbɛ, hewalɛ, ni wɔsaa wɔba kɛ lɛ jamɔ ekoŋŋ. Eha wɔna wɔle akɛ shi ena hiɛnɔkamɔ akɛ heyelɔi ni ba ni amɛbaaja maŋtsɛ Ofe lɛ, mɛi ni wo shi akɛ wɔbaawa Ofe lɛ nitsumɔ, kɛ mɛi ni ba kɛha maŋtsɛ Ofe lɛ jamɔ fɛɛ, nɛkɛ mɛi nɛɛ fɛɛ bɔ mɔdɛŋ. Ni mɛi ni ewo shi hu kɛ amɛshiwoo hu ba, ni enɛ tsɔɔ akɛ shi maŋtsɛ Ofe lɛ eduromɔ kɛ emɔbɔnalɛ akpele nɛkɛ mɛi nɛɛ fɛɛ anɔ. Yɛ no sɛɛ, maŋtsɛ Ofe lɛ akɛ lɛ ji mɔ ni etuɔ adesa bɔ ni lɛ esumɔɔ. Kulɛ lɛ esɔle akɛ shi haomɔ, bimɔ, jaramɔ, maŋtsɛ Ofe lɛ ajie nɛkɛ nyɛmimɛi nɛɛ fɛɛ kɛjɛ mli. Ni eha wɔna wɔle akɛ shi nɔ ni nyɛjie kɛha maŋtsɛ Ofe lɛ nitsumɔ wamɔ, nɔ ni maŋtsɛ Ofe lɛ kɛbaaha nyɛ wɔsɛɛ naagbee gbi lɛ, akɛ ebibioo mli po lɛ, etamɔ je nɛɛ mli fɛɛ ni aku abɔ he shi 10. Nakai ji nɔ ni maŋtsɛ Ofe lɛ kɛbaaha nyɛ. Ni maŋtsɛ Ofe lɛ baadro nyɛ nikenii yɛ Janna. Ekɛɛ akɛ shi nɛkɛ gbɛ nɔ, maŋtsɛ Ofe lɛ diɛŋtsɛ baaha wɔ hiɛnɔkamɔ, ekɛ wɔhefatalɔi kɛ wɔbii, maŋtsɛ Ofe lɛ baaha nɛkɛ mɛi nɛɛ fɛɛ wɔkɛ amɛ baakpe yɛ Janna. Ni wɔyei lɛ, aloo wɔhefatalɔi yei lɛ, maŋtsɛ Ofe lɛ baafee amɛ manyɛmɛi yɛ mɛi ni maŋtsɛ Ofe lɛ kɛbaaha wɔ yɛ Janna anɔ. Yɛ jɛmɛ eha wɔna wɔle akɛ shi Ofe lɛ duromɔ agbo ji nɔ ni ekpele wɔ. Enɛ hewɔ lɛ, lɛɛlɛŋ gbɛkɛ nɛɛ nɔ ni eku eyi ni ebaakwɛ ji hesɛɛjee. Atsɛ akɛ shi agbɛnɛ wɔ, he ni wɔboteɔ, ni wɔkɛ wɔŋmaa lɛ ba naagbee lɛ, ebi hesɛɛjee ewiemɔ titri. Enɛ hewɔ lɛ, ebɔ mɔdɛŋ akɛ shi ekɛ wɔ baabote nakai yitso lɛ mli. Ni dani ebaamu ewiemɔ naa, etsɛtsɛ mɛi ni ji sahaba aloo sɛɛnyiɛlɔi, ni ji gbalɔ sɛɛnyiɛlɔi, ni nɛkɛ mɛi nɛɛ shi ple, ni amɛple shi ni amɛshi lɛ, wɔnyɛɛɛ ni wɔkɛto wɔnɔ he. Bei komɛi kɛji agba amɛ sane, ni obo toi, ni oku oyi, obu akɔntaa kɛkwɛ shɔŋŋ. Nɛkɛ mɛi nɛɛ ni shi ple yɛ maŋtsɛ ofe lɛ he lɛ, ani gbɔmɛi ni? Atsɛ akɛ shi kɛji amɛjie nɔ ko yɛ maŋtsɛ ofe lɛ hewɔ, amɛjieɔ kɛjɛɔ amɛtsui mli faŋŋ, ni amɛnaa hiɛnɔkamɔ akɛ kɛji fɛɛ ko mijie kɛwa, wɔ maŋtsɛ ofe lɛ, kɛji eha mi wala lɛ, ebaato mi najiaŋ. Ani wɔhemɔkɛyeli tamɔ nakai? Aahu kɛbagbee sɛɛnyiɛlɔ yoo, ni nɛkɛ yoo nɛɛ, akɛ shi ni ebɛ nɔ ko ni ekɛbaawa gbalɔ kɛha maŋtsɛ ofe lɛ jamɔ mli tawumɔ, bɔ ni afee ni jamɔ ama shi lɛ. Be ko ni aya tawumɔ ni ekɛɛ akɛ shi gbalɔ, mibɛ nɔ ko ni mikɛbaawo nyɛ gbɛ. Mibɛ nɔ ko ni mikɛbaawo nyɛ gbɛ. Kɛji miyɛ nɔ ko ni mikɛbaawo nyɛ gbɛ kulɛ, shi kulɛ, afɔle ni masha, masha afɔle agbo fe bɔ ni misusu nɛɛ shi. Nɔ ni hiɛ fioo pɛ kɛkɛ ji, ni abifao nɛɛ, mikɛ lɛ ha nyɛ, koni gbalɔ, okɛ lɛ aya kɛ tawumɔ nɛɛ. Ni gbalɔ babi, ni abifao nɛɛ lɛ mɛni mikɛ lɛ yaafee yɛ tawumɔ he? Mɛni abifao nɛɛ baanyɛ efee? Ni jɛ yoo lɛ naa ni eba ni ekɛɛ akɛ shi gbalɔ, maŋtsɛ ofe lɛ eha bo nitsumɔ ko, ni nakai nitsumɔ lɛ naagbee lɛ, adesa hiɛnɔkamɔ ji ni amɛ fɛɛ amɛbaana janna, amɛ fɛɛ amɛbaabote jamɔ ni ji Islam mli. Ni abifao nɛɛ ni mikɛ lɛ ha bo nɛɛ, mikɛ lɛ ha bo ni okɛ lɛ aya nɛkɛ tawumɔ ni nyɛyaa nɛɛ. Agai ni abaatsɛtsɛ kɛba, ni susumɔ ji esa ni anyɛ ni agbe bo, ni maŋtsɛ ofe lɛ nitsumɔ aba naagbee lɛ. Kɛji afɔ Agai lɛ kɛba, ni mɔmɔ he ko bɛ he ko lɛ, kɛ mibi nɛɛ asa Agai lɛ naa. Kɛji bo ni gbekɛ nɛɛ je mli lɛ, bo obaahi shi oha wɔ, ni Nyɔŋmɔ nitsumɔ, okusɛ otsa nɔ oha wɔ. Bi ohe akɛ shi, shi enyiɛ atsɛɔ Agai, ni eboteɔ mɔ mli, ni enaa wala kɛhiɔ shi. Ni shi enyiɛ ayaa tawumɔ, ni ekɛ kunimyeli baa. Hewɔ kɛji hoho ni gbekɛ nɛɛ akɛ lɛ sa Agai kome naa ni egbo lɛ, nɔ ni eshwɛ ni baaba, te abaafee lɛ tɛŋŋ? Shi nɛkɛ yoo nɛɛ hemɔkɛyeli ji, maŋtsɛ ofe lɛ, kɛji atsɛ Agai nɛɛ kɛba ni gbekɛ asa naa, lolo lɛ, gbekɛ anyɛ ana wala kɛ mɔmɔ Agai ni baaba gbalɔ naa hu, kɛ ashi pia ni gbalɔ baahi shi ni maŋtsɛ ofe lɛ baahe enitsumɔ. Hejɔlɔ, oye hemɔkɛyeli ko tamɔ nakai. Enɛ hewɔ wɔhiɛnyiɛlɔ kɛɛ, nɛkɛ sɛɛnyiɛlɔi nɛɛ anifeemɔ, wɔnyɛŋ wɔbu he akɔntaa, ni wɔnyɛŋ wɔkɛto wɔnɔ he, ejaakɛ shi amɛ lɛ, amɛhemɔkɛyeli lɛ emli wa. Kɛ aba wɔ wɔnɔ, nɔ ni pɛ wɔbaanyɛ wɔfee ji wɔbaafee sadaka babaoo. Bei komɛi po diɛŋtsɛ sadaka wɔbuɔ akɔntaa, wɔhalaa mli. Etsuji lɛ, etsuji lɛ wɔhalaa. Shi nɔ ni maŋtsɛ ofe lɛ fã bo kɛ jiemɔ kɛjɛ oninamɔ mli lɛ, no pɛ pɛ zaka. Ni zaka lɛ hu lɛ, no hu kɛji abu akɔntaa, oshika ni bo obaana babaoo, maŋtsɛ ofe lɛ miitao emli emli ni enyɔ kɛ fã bibioo ko ni okɛba, ni okɛbawo lɛ ofe lɛ hiɛ nyam. Eta. Enɛ hewɔ lɛ, wɔhiɛnyiɛlɔ kɛ wiemɔ ba naagbee kɛ nɛkɛ sɛɛnyiɛlɔi etɛ ni ebatsɛtsɛ amɛgbɛi nɛɛ, ni nɛkɛ sɛɛnyiɛlɔi kɛji eba lɛ akɛ shi afɔleshaa yɛ shika mli lɛ, amɛbɔ mɔdɛŋ waa, ekɛ amɛ esaji fioo baaba. Anuanom agyidifo, yɛka denneennen ne nsɛm a ɔde ma yɛn ne yɛn nsɛm a emu yɛ duru. Na nsɛm no ne nyinaa ne sɛ, mo a moaba hanom, na mo a mobɛyɛ asɔre a ebinom hyɛ Otumfoɔ Nyankopɔn bɔ sɛ, Otumfoɔ Nyankopɔn ei, yenni bi, na mmom kakra biara nsua. Ɛno nti no, koraa. koraa sɛnea esi te no, ɛte sɛ wiase mu ha no, yɛaka abɔ ho mprɛ 10. Na saa adom akyɛde no a Otumfoɔ Nyankopɔn de bɛkyɛ wo no, Otumfoɔ Nyankopɔn ɛresan so abɛsiesie, ɛyɛ Aljanna, ɛde ato hɔnom ama wo, wo mma ne wo hokafo no. Na ɔse wo hokafo no mu no, yɛkɔ Aljanna, wosan ware wɔn bio te sɛ aware foforɔ. Na wɔn a Otumfoɔ Nyankopɔn ɛresan de akyɛ wo wɔ Aljanna no koraa no, saa yɛn hokafo no mu, ɔbɛyɛ wɔn ahemmaa wɔ saa abɔde no so. Oyi yɛ Otumfoɔ Nyankopɔn nhyehyɛeɛ. Na ɔkyerɛɛ ɛyɛ Sahabafoɔ wɔn mmɔdenbɔ a wɔbɔeɛ a yɛde toto yɛn deɛ ho a ɛnyɛ yie. Ɛno akyire no, Sahaba baa baako a ɔno ka kyerɛɛ Ɔkɔmhyɛni sɛ, "Ɔkɔmhyɛni, menni deɛ mede boa wo ne Nyame adwuma, nanso menyɛ bi koraa no, me ba kumaa yi, me ne no rema wo. Sɛ ɛne no nkɔ ɛyɛ saa Gazwa a wɔrekɔ akɔko yi, ɛko no a wɔrekɔko no, ɛne akwadaa yi nkɔ." Na Ɔkɔmhyɛni bisa no, "Akwadaa kumaa wei deɛ, ketewa yi, ɔkɔ akɔyɛ dɛn? Ɔntumi nyɛ biribiara, na dɛn na mpo na me ne no kɔyɛ?" Na ɔka kyerɛɛ Ɔkɔmhyɛni sɛ, "Wonnim sɛ Otumfoɔ Nyankopɔn de adwuma kɛseɛ ahyɛ wo nsa? Na w'adwuma no, ansa na wode adwuma no bɛba awieeɛ no, me ne adasamma nyinara anidasoɔ no ne sɛ yɛbɛnya ɛsom a yɛfrɛ no Deen al-Islam. Afei nso, na yɛbɛsan nso anya Aljanna." Ɔkɔmhyɛni, sɛ woanwie saa adwuma yi a, ɛbɛyɛ dɛn na saa anidasoɔ yi a yɛn nyinaa yɛhwehwɛ firi wo mu yɛn nsa bɛka? Enti berɛ a morekɔ ako yi, ɛne akwadaa yi nkɔ, na agyan a wɔbɛtoto sɛ anka wɔpɛ kwan sɛ wɔde bɛwowɔ wo na wobɛwu na w'adwuma no so ɛso bɛte no, sɛ ɛtoto na sɛ ɛreba a, ɛyɛ a fa me ba yi, fa sosɔ saa agyan no a ɛbɛba no, na nya nkwa, tena ase ma yɛyɛ Nyankopɔn adwuma, na Otumfoɔ Nyankopɔn awieeɛ no, nsa nka Aljanna. Na ɛhɔnom no na yɛbisa sɛ, agyan no, ahe na yɛrebɛtoto na ɛbɛwɔ akwadaa yi? Na agyan ahe na sɛ ɛka onipa a, onipa tumi hwere ne nkwa? Na berɛ santen a ako ɛrekɔ so yi, na akwadaa yi, na maame no anidasoɔ no ne sɛ, sɛ Otumfoɔ Nyankopɔn tumi pɛ a, agyan a wɔbɛtoto 1000 ɛbɛka akwadaa no so, na akwadaa yi nso bɛgyina hɔ ayɛ banbɔ ama Ɔkɔmhyɛni no saa kɔsi berɛ a Otumfoɔ Nyankopɔn ahyehyɛ. Woahu onipa dasani ne gyidi a ɔwɔ wɔ Otumfoɔ Nyankopɔn mu. Yɛnyɛ deɛ ɛdu saa. Na hanom no na ɔkyerɛ sɛ saa nkurɔfoɔ adwuma a wɔredi no, ɛnyɛ adeɛ a wode w'adwene toto ho a ɛsi. Na aha no na ɔbɔɔ Sahabafoɔ mmiɛnsa din, wɔn dwumadie a wɔbɛdi wɔ Islam. Na berɛ a yɛde Laylatul Qadr rekɔ awieeɛ, ɛho hia sɛ yɛbɛka adwensakyera, yɛbɛka akomasakyera, yɛbɛka nipadua mu sakyera, sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wobɛsesa afi tebea foforɔ bi mu, tebea dada bi mu akɔ tebea foforɔ bi mu. Ɔde saa dwumadie no kasa no, ɔde bɛhyehyɛ mu ama yɛn. Otumfoɔ Nyankopɔn nhyira yɛn kandini, na ɔnhyira yɛn, na ɔnhyira yɛn nyinaa. Inshallah, alhamdulillah, finally, before we rise for the second rakah, I would like to complete the story of these three people, three very important people. And before I do justice to that, if Muslims are able, out of about 2 or 3 days, to be able to raise somewhere beyond almost 250 million, then indeed we are on track. We are trying to make sure we undo with that bad precedence where when they say fi sabilillah, you see people giving coins, giving money that cannot do anything. You see, what we are saying here is this. We want to get to a particular level where any target we have, we can meet it. When they say there is some land somewhere, in even Airport Residential, somebody is selling that land, the land is going for 1 billion old currency. In just one Laylatul Qadr, we can raise that money and just acquire that land and put that masjid there. Whatever demands that comes, Muslims are handicapped somewhere, there's a problem, so we need some money, we can raise it. One person cannot do it. If we are told that one person should give out 1 billion cedis, it's so huge. But your 50 Ghana, your 100 Ghana, your 1,000 Ghana, your 500 Ghana, when we bring them together, we can get that amount. It means that there's nothing that is impossible. We can achieve anything that we want to achieve. My brothers and friends, to bring this curtains down, I would like to finished up with that story that I've just said, the Sahaba, the level at which they got to, where they got to, the peak at which they got to. When you mention the Sahaba with all those perfume and nice qualities and all that, if you study and you reflect deeply into the lifestyle of the Sahaba, you realize that what helped them to get to that level most is spending in the path of Allah. When you talk of Abu Bakr, what was the virtue that made him so close to Allah subhanahu wa ta'ala? Before he accepted Islam, he was a businessman having about six shops. After he accepted Islam, he spent all his shops in the way of Allah. At a point, even what to wear, he didn't have it. He had to wear patched clothes. Then Allah got to know about his level and his closeness to Allah subhanahu wa ta'ala. Allah announced in the heavens that all the angels should wear sackcloths because of Abu Bakr. So that is just brief for you to understand that the level they got to, the Sahaba, in terms of qualities, in terms of pedigree, in terms of status in Islam, most of them, if you read the history of Islam, is about giving in the path of Allah. They were ready to give any time to spend in the way of Allah. Uthman bin Affan, he gave up so much, so much, so much. He got to a particular extent where Rasul sallallahu alaihi wasallam said, "Ya Uthman, i'mal ma shi't, ma darra Uthman ba'da hadha al-yawm." Uthman, do whatever you want to do, as long as you are living, you have already bought your Jannah. Do whatever you are doing, Jannah is already written for you. Did he get it from Salat? Did he get it from Siyam? No, he gave out his money. Now, if you look at somebody like Abdurrahman bin Auf, whatever intervention the Prophet was looking for, he gave out his money. He bought the well for the Muslims. It was Uthman rather bought the well for the Muslims. He did so many things. Abdurrahman bin Auf, what he did, we can't even explain all this here. But I want to end up with this three-person story. Now, for you to understand that the Sahaba got to that level from spending. Spending is what gave them those beautiful qualities the most than any other thing. The Sahaba all came together in Mecca. The Arabs, if you read this story in Ibn Kathir and other books, so many books have narrated this story. The Sahaba came together. But the story says that the Arabs, all of them assembled, they all came together. And then they said, "Man akramul Arab?" They said, "Oh, when it comes to good character and generosity, you can't even tell among the Sahaba, you can't even tell that this is more generous than this, this is more generous than this. All of them are generous." So now the generosity became a habit that, in fact, it was just the norm. So once they all came together, the Arabs came together, all of them, they came together, they said, "No, man akramul Arab." Now we have to know among all the Arabs and the Sahaba, who is the most generous among all of them? So they went into their books, they went into their history, they went into what has happened, those who have done a lot of generosity, they said no. Then they brought out, they shortlisted three people. And those that they shortlisted, one of them was Urab al-Awsi, the second was Abdullah bin Ja'far, the third is Sa'd bin Ubadah. And then they said, "Okay, no, how will we know among these three who is the best among them in terms of generosity, in terms of spending, in terms of piety?" Then they said, "Okay, what we have to do is let's test the three of them. Let's test the three of them." So what they did was this. They did a plan. They sent a poor person to the three of them. Intentionally, somebody, he made himself as a poor person, and he had to go through all these three people and see the outcome, the response of all these people, these three people. So first of all, he went to Abdullah bin Ja'far. And Abdullah bin Ja'far, he's the nephew of Ali bin Abi Talib. So Abdullah bin Ja'far bin Abi Talib, this person went to him, he sat, he went to him, and when he got to Abdullah bin Ja'far, Abdullah bin Ja'far was about to go out from his house. He was about to travel. So he had mounted his horse, he was sitting on the horse, and he had some bag on his neck. So this person came as a poor person, "Ya Abdullah bin Ja'far, ana zu hajatin, I am in need, and I want some help from you." Then Abdullah bin Ja'far said, "You need some help from me? Okay." He came down from the horse. He said, "The horse is for you. Take it." And then the bag that is hanging on his neck, the money in that bag is 4,000 dinar. He said, "Take it. It's for, take it, go." Somebody is ready with his V8 Land Cruiser. He wants to set out to work. Somebody comes, "I'm in need. Take the V8 Land Cruiser and take all the money I have. Take it." Is it possible? This person should be an insane person. Something is wrong with him. He has to be sent to the psychiatric hospital to check what is wrong with him. But this is a reality. This is what the Sahaba did. Look at, when it comes to a ba da kudi a taimaka ma aikin Allah. Ai wannan Bahaushe ya ce fursa ne. Bai ce fursa, mu ya ce fursa. Ka san Bahaushe ya ce fursa, babban abu ne. Ya ce wannan fursa ne. That is indeed the greatest opportunity. Ka dauki kudi ka ba Allah rance. Bana. Ai, wallahi al-azim, ba a samu wannan fursa. Well, you have come, you want help, take my horse, take the money, take the bag, 4,000 dinar in it. So this money, this person also took, he took the horse and he took the bag away. Now the same person went to, because they wanted to see among the three of them who is the most generous person, because generosity has become too much. Now this person, he went to Sa'd bin Ubadah. Sa'd bin Ubadah, when he came to Sa'd bin Ubadah, Sa'd bin Ubadah had slept at night. So the maid servant was the one that this person found. He found her and told her that, "You know what, I'm traveling. I'm in serious need. I have come to Abdullah bin Ubadah, Sa'd bin Ubadah, to help me. So please, call him for me." Then this maid servant said that, "You know what, this thing that you are bringing before me, I mean, there is no value in it. Because of this, I should go and call my master. I can't go and call my master because of this. You know what? In our house, I am the one keeping the money, all the money of Abdullah bin Ja'far. I'm the one keeping it." The maid servant. "And the money that is left with us is 700 dinar. Take the money." Who is spending now? The servant. The maid servant. She is spending now. "Take that money. Now go to our backyard. We have the," ya ake ce ma garke ma ya ake ce cikin Turanci. Mu ba mu je school ba. Garke ya ake ce. Garke. Where we keep this, what do we call it? Animals. How do we call it in English? Hey! What? Okay. Okay, you go to our backyard, you see where we keep our animals there. Go and select from the horses the best of all the horses and take it away. Not only that, but the servants who are taking care of the horses, you should also pick one and let the person go and serve you. My person, who is spending this? Is it Sa'd bin Ubadah? No, it is the maid servant who is spending this. So when Sa'd bin Ubadah woke up, he asked, "Has anybody come here?" She said, "Yes." What did he come to do? He said he came, he said he was in a problem, he wants help. "But what did you do?" He said, "I gave him all the money that we have. And I asked him to pick one camel, the best camel among our camels, and I gave him one servant to be serving him." He said, "Did you do that?" He said, "Did you do that?" He said, "Yes." "You know what? From today, you are no more a slave. I have set you free." Is this something that is conceivable, that human being can do this in our time? Vice President friends. The third person is Al-Ghuraba Al-Awsi. His own was even worse. Ghuraba Al-Awsi was an old person, very old, and he's blind. He came out, and anytime he's going out, he leaned on his two supports. A blind person needs somebody to be supporting him. So he had two supports, who always lead him to wherever he goes. He was a blind person. So he was going, this person approached him, "Ya Ghuraba, innani fil haja. Ya Ghuraba, I'm in need. Can you help me?" Ghuraba said, "Oh, my brother, has fulfillment of right left even anything in my coffers?" Throughout his life, thrice and thrice and thrice, he's owing this, he has to settle. He has to pay his children's school fees. He has settled, he doesn't have anything of him. He said, "My brother, I don't have anything. The rights, I have given them to their owners. I don't have anything. You know what, my brother? Once you are asking me to spend, now all I have is these two supporters that I have. The two human beings who are supporting me. Take them as your slaves." My respected brothers and friends, this is a true story. Somebody who is a blind, without them, he can't walk. He said, "Take them as your slaves." He said, "No, what are you saying? Are you joking with me?" He said, "No, I'm not joking with you. If you don't accept to take them as your slaves, I am setting them free now. Take them as your slaves." And that was what happened. So among these three people, who amongst them is the best generous, the most generous person? Now there, we've left the whole thing to you to judge. But the ulama are saying that Ghuraba al-Awsi is the most generous person. So the Sahaba, when it comes to giving in the path of Allah, they give and they don't fear anything. They know once you are giving to Allah, Allah is indeed the owner of the heavens and the earth and whatever it contains. Allah will make a way out for you. Our envelopes are still there, my respected brothers and friends. Spending during the night of Laylatul Qadr will be given more preference, more daraja, 70 times than ordinary times. Than ordinary times. So the envelopes are still there, inshallah. We sum up our fi sabilillah, our lesson issues here, our emergency issue, and inshallah in the subsequent bulletin we'll speak a little bit about, inshallah, tawbah. But the fi sabil, the lesson, the envelopes are there. Anyone who is interested, inshallah, you should go for it, you should come for it, and inshallah, Allah subhanahu wa ta'ala will reward you, inshallah. Naam. Nyɛfainɛ, wɔnyɛ hiɛlɔ ha wɔna wɔle. Envelopes lɛ babaoo yɛ, wɔ omɔ ni oyɛ, otaoɔ eko lɛ, kɛ oha wɔle lɛ, wɔkɛ envelopes lɛ eko baaba, wɔkɛbaaha bo. Shi ewiemɔ ni eha wɔna wɔle nɛɛ fɛɛ, afɔ aha wɔ ni wɔyasusu he. Sɛɛhiɛlɔi etɛ, Abdullah bin Ja'far, Sa'ad bin Ibad, Ghuraba, nɛkɛ mɛi etɛ nɛɛ, ataoɔ ale mɔ ni tsuɔ maŋtsɛfilɛ nitsumɔ waa. Ni atsɔɔ Abdullah bin Ja'far lɛ, be ko ni eje kpo, ni mɔ ko ba akɛ etaoɔ yeli kɛbua mɔ. Ni ekɛɛ gbɔmɔ lɛ akɛ shi, bɛ kɛji otaoɔ yeli kɛbua mɔ, ŋkpɔŋkpɔŋ nɛɛ ni mita nɔ, bɛ kɔ mishika tso muu ni tsotso wɛ hemɔ ofata he kɛya. Okɛɛ otaoɔ yeli kɛbua mɔ kɛya. Ni shika ni yɔɔ mli lɛ, atsɛɔ 4000 dinar ni yɔɔ mli. Ni nakai bei amli lɛ, afu kpɔŋkpɔŋ kome yɔɔ naa, no etsɔɔ akɛ VAT, VAT tsɔne ni ehiɔ gbɛ nɔ. Kɛji ŋmɛnɛ, kɛ gbɔmɔ, mɔ ta mli eya, ona akɛ shi yes, enɛ VAT, VAT lɛ ya. Nɛkɛ tsɔne akɛ kɛ efolo. Kɛ akɛha bo diɛŋtsɛ petrol po, onu obaahi ni okɛwo ni tsɔne afã 40 gallons. Obaanyɛ onyiɛ tsɔne tamɔ nɛkɛ. Aŋɔɔ naa kɛkɛ mɔ ko akɛ shi mɔ ni okɔ 4000 dinar ni ofata he ni okɛya. baabi ohe akɛ shi, ah, ni mɔ ni kɛ nii nɛɛ keɔ mi ni taflatsɛ, esusu, eyɛ jɔɔmɔ. Ekɛ nɔ ko nɛkɛ keɔ. Mɔ ni ji enyɔ, ni ji Sa'd bun Ubadah nɛ. Lɛ hu Sa'd aba eŋɔɔ ni abaatao yeli kɛbua mɔ. Mɔ ko mɛi, shantɔ naa na nɛkɛ mɛi etɛ nɛɛ mɔ ni etsu Nyɔŋmɔ nitsumɔ waa. Ni ewɔ. Ewɔ mɔ ni ji ebodyguard aloo, enii nɛɛ, enyɔŋ ni eyɔɔ jɛmɛ ni abanina lɛ ni awie, ni akɛɛ lɛ, ni akɛɛ lɛ ni ekɛɛ, ah, otaoɔ enɛ kɛjɛ mi, minuŋtsɔ mɔ, ewɔ. Gbɔmɔ ewɔ, enyɛ kɛ nɛkɛ nii, ekɛ wɔ ni ji wɔmiitao, kɛ nyɛmiitao, ebɛ nyɛle. Eshika fɛɛ ni eshwɛ yɛ ekotoku mli ni mile lɛ, 700 dinar. Ewɔ, wɔkɛ no baaha bo mɔ. Koni oya ekoloo alɛ he lɛ, ni oyakɔ afukpɔŋwɔ, nɔ ni esa ni bo diɛŋtsɛ eta fe nɛkɛ ŋmɛnɛ tsɔne ni yɛ anunyam fe nɔ fɛɛ nɔ, eyɛ nyala fe lɛ. Ewɔ ni ete shi lɛ, ni ebi akɛ shi ani mɔ ko eba bi shi, ni ekɛɛ mɔ ko ba biɛ nɛɛ ni eba, ekɛɛ etao yeli kɛbua. Ewɔ, mi hu owɔ, minyɛŋ matsɛ bo. Ewɔ, ni no fɛɛ mɛni? Ewɔ, mikɛɛ lɛ akɛ shi etsɔ oshika ni yɔɔ kotoku lɛ mli lɛ 700 dinar. Ni ha etee eyamɔ afukpɔŋwɔ agbo lɛ ni yɔɔ mli lɛ, eyamɔ lɛ hu, efata he ni ekɛtee. Ekɛɛ no onyɛ ofee nɛɛ, ekɛɛ ofainɛ, onyɛ ofee nɛɛ, ofainɛ, ŋmɛnɛ jeee nyɔɔŋ ji bo dɔŋŋ. Miŋmɛ ohe ya, obɔ mɔdɛŋ, obu onyɛ naa. Wa, ŋmɛnɛ ŋkɔ, tu ko ni abaatswa kɛ gbɔmɔ kpee shi lɛ, enyɛ ete shi. Wa, VAT, tsɔne mu ekome. Kɛ shika ni fata he, okɛha akɛtee. Ah, shi ni abaashi bo yɛ jɛmɛ, bo diɛŋtsɛ, ebaadɔ bo akɛ shi oba nitsumɔ. Shi ŋmɛnɛ kɛ akɛ shi eŋmɛ ehe ya, mikɛɛ bo. Ŋmɛnɛ jeee nyɔɔŋ ji bo dɔŋŋ. Mɔ ni ji etɛ, ni ji Uraba al-Awsi. Gbɔmɔ ni hiŋmɛi eshwila, ni ehiɛ walɔi enyɔ, ni atsɔtsɔɔ lɛ, ni amɛkɛ lɛ yaa, ni amɛkɛ lɛ baa. Abiɔ lɛ nii. Jeee lɛ po ji mɔ ni sa ni ebi nii, shi abaabi lɛ akɛ shi wɔmiitao yeli kɛbua mɔ. Oh, nyɛmiitao yeli kɛbua mɔ, ekɛɛ, nɔ ni manyɛ mafee ni mikɛwa nyɛ ji, ona nɛkɛ walɔi enyɔ nɛɛ ni wajieɔ mi ni kɛ mi yaa ni kɛ mi baa nɛɛ, mikɛ amɛ ha nyɛ, ni nyɛkɛ amɛ aya, ni amɛyatsu nii ni amɛkɛwa nyɛ, koni nɔ ni nyɛtaoɔ, nyɛnine ashɛ nɔ. Akɛni osrafo ji mi, ni nyɛŋ mafee bɔ ni nyɛtaoɔ maha nyɛ, nɛkɛ mɛi nɛɛ aya. Ni obaabi ohe akɛ shi, ewɔ kɛji okpɔlɔ amɛ yɛ ohe lɛ, te obaafee tɛŋŋ onyiɛ? Ani onane kome po baanyɛ ofã? Yɛ biɛ nɛɛ ni akɛɛ nɛkɛ mɛi etɛ nɛɛ, namɔ ji mɔ ni etsu Nyɔŋmɔ nitsumɔ waa? Ni yɛ biɛ nɛɛ gbɛ, VAT, VAT bii enyɔ fɛɛ, akɛɛ amɛbɔ mɔdɛŋ moŋ shi mɔ ni kɛ efã enane kome ni ja wa lɛ, ni esheee gbeyei akɛ shi kɛji nɛkɛ mɛi nɛɛ shishi ehe, ni kɛ efã enane ni ebaagbee shi lɛ, nɛkɛ gbɔmɔ nɛɛ ebɔ mɔdɛŋ yɛ nakai Nyɔŋmɔ nitsumɔ mli. Bo hu susumɔ he, egbɔ baakɛɛ akɛ shi VAT bii lɛ, amɛbɔ mɔdɛŋ, ejaakɛ shi nɛkɛ bii nɛɛ mli wɔ VAT wɔkpɔ, wɔkpɔ maŋtsɛ ofe lɛ, edromɔ kpɛ mɔ ni nyiɛ wɔhiɛ. Eja nɔ mɔ, ɛyɛ yɛ kɛ dene ne nsɛm ɔde bɛwie yɛ, ɛyɛ saa sahabafo mmiɛnsa. Deɛ ɔdi kan no, deɛ ɔdi kan no, ɔrepue a ɔrebɛtu kwan. Na ɔsrɛfo baeɛ bɛka kyerɛɛ no sɛ ohia mmoa. Na osii fii ɛyɛ ne efupɔnkɔ a ɛno na ɔde tu kwan no, osi firii so. Na sika 4,000 dinar a ɛwɔ ɛsɛn ne kɔn mu no nso, oyi kaa ho de maa saa onipa no sɛ, "Wohia mmoa a, gye na fa kɔ." Deɛ ɛtɔ so mmienu no, wada, ɛna ne boafoɔ anaasɛ n'akoa a ɔno na ɔyɛ adwuma de ma no no, obi baeɛ bɛbisaa mmoa. Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, "Me wura nni sika biara, wada, na sɛ ɔwɔ bi koraa no a, ne sika a aka ne kotokuo mu nyinaa yɛ 700 dinar. Enti sɛ mo se, wo se wohia mmoa a, saa sika no ɛna me mɛtumi atam de ama wo. Na afei nso no, ɔwɔ anyɛmmoa a yɛfrɛ no sɛ efubɔmmɔ wɔ akyire ha a ɔyɛ wɔ bebree. Kɔ na kɔhwɛ mu na deɛ wo ara wopɛ no, yi fa ka ho na bɛgye sika no na kɔ. Deɛ ɔtɔ so mmiɛnsa no, Raba, ɔno ɔyɛ onifirani, ɔnkɔ mpo na waba, nanso ne mmɔdenbɔ nti, Otumfoɔ Nyankopɔn ma saa ɛyi yɛkɔsɔɔ no hwɛe. Na ɔwɔ aboafoɔ mmienu a saa aboafoɔ mmienu, ɔno na wɔboa no ma no nante. Na berɛ a ɔsrɛsrɛfoɔ no baeɛ no a ɔbɛbisaeɛ no, ɛna ɔka kyerɛɛ no sɛ, ne mmoa a ɔbɛtumi de aboa wɔn a ɛyɛ saa n'aboafoɔ mmienu no a wɔsesa ne ho a wɔn na wɔboa no ma no nante no, ɔmfa wɔn nkɔ na wɔnkɔyɛ nkoa nsom wɔn. Na ɛhanom no, ɛna yɛbisa sɛ, onipa a n'ani afira a sɛ ɔtu ne nan ne wannya ɔboafoɔ a, baako mpo nsan mba bio. Ɛne saa deɛ wada, ɛne ɔkwantuni, saa nkurɔfoɔ mmiɛnsa yi, wɔn deɛ wɔ he ɛna wɔayɛ nyamedwuma paa? Na ɛyɛ nhomanimfoɔ, nimdiefoɔ ɛka sɛ, deɛ n'ani afira no a, ɔno ɔnni boafoɔ no, ɔno na wayɛ Nyankopɔn nnwuma. Wosusu so ho ayɛ bi a, na wo deɛ no bɛyɛ nsusuiɛ foforɔ, na mmom sɛdeɛ yɛbu a no, Nyankopɔn nhyira. There's a good news. After the prayer, inshallah, we'll announce it to you. Jazakumullah. Good news bi wɔ hɔnom, yɛyɛ asɔre bi a, yɛbɛma mo aso ate. Salam ala Rasulillah. We thank all of you for your cooperation and for your help and your support. May Allah subhanahu wa ta'ala increase it in manifolds for you, inshallah. The good news we have is that somebody, we were just told that somebody has donated 5 good thousand cedis. The highest money we got from the beginning was 10,000 that someone gave out. These monies that people are giving, it is just like a company. If we say they are selling a company, they are selling the shares of a company. The one who buys more shares, it means he will get more profit. So those who are paying more means that at the end of the day, the reward Allah is going to give them will be more than those who will give out the minimum. So my respected brothers and friends, the brother or the sister who has given out that money, 5,000, we are praying that whatever is in his heart in the form of desire, which he wants Allah to fulfill for him in this world and the hereafter, may Allah fulfill it for him. May Allah forgive all his sins. May Allah make it a source of rahmah and barakah in his life, in the life of his children, in the life of his household, and at his workplace. Whatever he's seeking refuge from, may Allah protect him from it. All of us, the opportunity is still there. We were told that this person donated the money, because those who are on the platform of Ya Rahim platform, yesterday we exhibited the site on the platform, we showed it on the WhatsApp. Those who were able to see saw it. That wonderful work is being done there. Nobody will take any money and then go and squander it unlawfully. Any money that is collected, if you even want the, how do I, yake chema. If you want to have the details of our expenditure, we will produce it for you. From 2015 coming, or we have everything there. If you want to collect how the money was spent, how much money comes in, how much money is spent, everything, we have it in detail here. The picture of the size, the site, we were trying to prepare it to paste it here, but unfortunately, it's so big that we couldn't finish it. So God willing, tomorrow, inshallah, we'll paste it here so that we can all see the view, we can all view the site, how the progress of the work has gotten to. My dear brothers and friends, this is a good news for all of us. When people are giving 5,000 Ghana cedis, you also have the opportunity. The 500 Ghana column is not finished. In fact, tonight will be the last night for the 500 Ghana columns. The following day will be from 200, 300 going, inshallah. So the envelopes are there. Anyone who is interested, Brother Osman, inshallah, those who are interested, inshallah, let them take the envelopes from the brother. Brother Osman is behind us, inshallah. We collect the envelopes from him, inshallah, and give a pledge to, inshallah, support the work of Allah subhanahu wa ta'ala, inshallah. Alhamdulillah, we're talking of repentance. Allah subhanahu wa ta'ala has said, "Inna Allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin." There are so many things that we have wanted to share with you. From the side of the sisters and the ladies, somebody has proposed that he wanted us to explain to him why Surah Al-Bara'ah is not starting with Bismillahir Rahmanir Rahim. It's a long story. I think we can't do justice to that tonight. Somebody is also saying we should explain Zakat al-Fitr and all that. All these things, we'll try to chip in small, little by little, but the time is very short for us. Tawbah is very important, especially during the night of Laylatul Qadr. We are entering into a different season where the budget of Allah subhanahu wa ta'ala has already been taken. So we are expected to come out as people who are having clean sheets. And that can only be done through tawbah. At-taibu min az-zambi kaman la zamba lah. The Prophet sallallahu alaihi wasallam says that in Islam, anybody who repents from his sin is just as though somebody who has not committed a sin at all. Our previous Imam reminded us of the dua that Rasul sallallahu alaihi wasallam says, anybody who sees Laylatul Qadr, he has to be saying it, "Allahumma innaka afuwwun kareemun tuhibbul afwa fa'fu anni." I also, I took your oath and your covenant that everybody should say that, "Inshallah, from today, I'm releasing myself from all the sins that I'm committing. I'm not using Ramadan as a cover, and then immediately after Ramadan, I'll go back to my former sins again." We took that covenant here, and the angels were here. They are witnesses. We have two things. We have asking Allah for forgiveness and repentance. These are two things. You can say, "Allahumma innaka afuwwun kareemun tuhibbul afwa fa'fu anna." But if you don't make intention to stop the sins you are doing, Allah will not forgive you. So you can say how many times, "Allahumma innaka afuwwun kareemun tuhibbul afwa fa'fu anna." But if you have intention to go back to your sin, Allah will not forgive you. That is where repentance is very important. You repent and you seek forgiveness of your sin. If you seek forgiveness of your sin after repentance, Allah says that He shall convert your bad deeds into good deeds for you. My dear brothers and friends, during the time of Musa alayhi salatu wasalam, he was once traveling with his disciples, and then they got to a particular point where they had serious drought. There was not rain. There was no rain. For so many days, there was no rain. So they came to Musa and complained to Musa alayhi salam, "Ya Musa, please ask Allah subhanahu wa ta'ala to shower us with rain." Musa alayhi salatu wasalam, he's a wali of Allah. Allah has never disappointed him. Anytime he calls upon Allah, Allah subhanahu wa ta'ala listens to him. So Musa alayhi salatu was optimistic. He knows that this is a very small thing because I've been doing. Usually when I call Allah, Allah responds to me. So it's not a big deal. So Musa alayhi salatu wasalam went to a particular corner. He raised his hand. He called Allah, "Ya Allah, aghithna." Oh Allah, shower us with rain. We are in drought. We are in problem. My dear brothers and friends, then Allah revealed to him, He said, "Ya Musa, you know, as long as there is one person in your group who has sinned against me, there is one person in your group who has sinned against me for 40 years, he has been doing that sin. Let that person come out to confess his sin and let him come out of the Jama'ah. He should move out of the Jama'ah. If that person doesn't move out of the Jama'ah, I will never shower you with rain." The person was in the group like how we are here. Many of us are doing sins. Many of us, we know the things we have been doing. So, brothers and friends, abin da ya sa muka zo nan ga ba mu gaggawa mu yi sallah. Mutane da yawa, ya sunan shi, sun san Lailatul Qadr ana yin shi wurare da yawa. In ka je kana ji, kana ji ana kira, kira, kira. Abin da ya sa muke, har ila yau halayenmu ba su sake. Har ila yau ba mu gane manufan sallar da muke yi ba. Har ila yau akwai wasu halayya da daman da yake, ka ga mutum ya zo yi sallah, bai san abin da ya zo yi ba. Jiya, da muka kare sallah shi na fita, In ce bari in fita in duba abin da ke gudana waje. Malam, aje, aje. Ka gan kamar mutane da yawa har ila yau da saura, akwai ababai da yawa. Duba na zauna cikin lori na, nace bari in huta kaɗan, sai in duba abin da ke gudana. Mutane an karbi abinci cikin take away. Ka san da inda aka zo aka ci abinci da kan lori na. Ina cikin lori ba a gan ni ba o. An zo an tsaya kan lori na, an bude ana cin abinci. Malam, wanga halayyar na suka fi so. Wanda suka tsaya suna cin, sun tsaya suna, ana maganganu, young, young boys, maganganu ba sa. And I know those who do those things, they are here. They know what I'm talking about. On my car, they put the takeaway on it, Malam Ibrahim. And they were eating the food on my car. And I was in the car like this. Sai kace ka zo ka yi lalata kada. Na kyerɛ sɛ ɔbaabae aduane no. Ɔbaabae aduane wɔ car no so. How could this be? That is why we say we have to talk. It's not that we are doing our Lailatul Qadr different. We need more training. You have come here to discipline yourself and you are doing that. So Musa alayhi salam, he made dua. The person, he knew he was in the contingent, but he feared to come out to confess his sin. He thought there's somebody else probably who have also committed huge sin or worse than him. Maybe that person will come out. So he tried to cover himself up. He also thought that if I should come out to confess that I am the person, I'll be deprived forever from the mercy of Allah. So he didn't know what to do. He was disturbed. Musa alayhi salam called out, "Hey, you person who has sinned for 40 years, you know yourself, come out and declare your sin." This person still, he remained at his post. He never came out. He was afraid to be exposed. He didn't know what to do. At the point, he felt remorsefully. Remorsefully, ya damu da, ya sunan shi, laifin da ya yi. He said, "Okay, the only way out for me is to sign agreement with Allah and tell Allah, who is seeing me, who knows what is in my heart, that, ya Allah, I have repented from that sin." In fact, he was in the Jama'ah like this. He spoke to Allah. Nobody saw him except Allah. He said, "Ya Allah, Ya Allah, please don't expose me. Please, I'm repenting from my sin. I'll not go back to that sin again." So Musa alayhi salam, he kept making the dua. At the time that this person was telling Allah, he was making the dua. And he was calling out for the person to come up. At a point, instantly he saw the rain descending abundantly. Then he became surprised. He asked Allah, "Ya Allah, what's happening? You said the person should come out to confess his sin before you give us the rain. Why is it that the rain is falling now abundantly? The person has not come out yet to confess his sin." Then Allah subhanahu wa ta'ala told him that, yes, that person secretly between him and me, he has repented and I have forgiven him. My brothers and friends, then Musa alayhi salam said, "Ya Allah, if that is the case, I want to see this person. Let him come out so that I can see how this person is." Allah said, "Ya Musa, I have been covering this person for 40 years. When he was sinning against me, I've been covering him. Now that he has repented, should I expose him? I will never expose him." This is what repentance can do. When you repent, whatever you are looking for in terms of the good of this dunya and akhirah, Allah will give you. What did Nabi Nuh tell his people? "وقل استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل عليكم السماء مدرارا ويمددكم بأموال وبنين." When you seek forgiveness and you repent, whatever you are looking for in dunya and akhirah, Allah subhanahu wa ta'ala is going to give you. And therefore, then tonight, as we are approaching the end of Ramadan, what is more important for us to do is that let us sign agreement with Allah subhanahu wa ta'ala that the evil deeds that we used to do, we are going to put a stop to it. I hope we are all ready for that. Now. Ofainɛ, etamɔ skul gbekɛbii ni abi akɛ shi nyɛnu shishi. Have you understood? They said yes. Have you understood? Yes. So 1 plus 10 is what? Kɛ mɔ fɛɛ mɔ ta shi. 1 plus 2 is what? Everybody is sitting down. It means you have not understood. Heyeli lɛ, wɔhiɛnyiɛlɔ wie, ni eha wɔna wɔle akɛ shi mɛi komɛi bɔ amɛhe mɔdɛŋ, amɛkɔ aŋtswele lɛ, amɛha nɔ ni amɛbaaha. Mɛi komɛi hu hako eko, shi Allahu pɛ ji mɔ ni wɔbiɔ lɛ akɛ ena wɔ hu mɔbɔ, koni wɔ hu wɔnyɛ ni wɔ hu wɔha nɔ ko. Bɔ ni afee ni jɔɔmɔ ni yɔɔ mli wɔ hu wɔnine ashɛ he ko. Shi wɔhiɛnyiɛlɔ wie akɛ shi mɔ ko ebi akɛ Bara'a, Surat Tawbah, Quran chapter 9. Mɛni hewɔ ejeee shishi kɛ Bismillah? Ekɛɛ eji story babaoo ni nɔ lɛ, it's a whole topic ni kɛ e-treat lɛ, bɛ no sɔŋŋ shi ebaakwɛ akɛ ebaatsɔse fioo fioo, bɔ ni afee ni esane lɛ ni ebi lɛ, ekafee efolo. Wɔ mamimɛi hu, mɔ ko hu, amɛ hu amɛkɛɛ akɛ shi bianɛ ayagbe Ramadan. Ni ayagbe naa, amɛle akɛ shi zakat fitr lɛ, aha amɛ nilee yɛ he. Wɔ bianɛ amɛ zakat fitr lɛ, te abaafee lɛ tɛŋŋ? Efeɔ mi akɛ Sheikh Osman yɛ biɛ nɛɛ, kɛji nyɛbaaye zakat fitr lɛ, aha ni wɔle bɔ ni amɛbaafee ni amɛkɛbaaba, nyɛha ni wɔle. Mɔ ni baata okome sɛɛ kɛ he ni ebaata, atsɔɔ wɔ bɔ ni afee ni kɛ amɛba, ni wɔya jɛi ni wɔkɛya. Hewɔ lɛ hu, wɔ Sheikh baawie nɔ ko fioo. Repentance, ni tsɔɔ akɛ shi hesɛɛjee. Ofainɛ, nii nɛɛ ni wɔkɛba kɛtee biɛ nɛɛ, kɛ mɔ ni baaha 5,000 naa. Mɔ ni hu ni ekɔ aŋtswele lɛ ni lɛ eshɛ nɛɛ, ni ebaatsa lɛ shitsa ko ebaakɔ. Hewɔ nɛkɛ mɔ nɛɛ akɛ side lɛ ni wɔŋshi mli bɔ ni afee ni wɔwa ni maŋtsɛfeelɔ nitsumɔ ahi, aye emuu lɛ, akɛbaaba kpɛtɛ biɛ nɛɛ ni wɔ fɛɛ wɔna. Ni wɔhiɛnyiɛlɔ wie, wɔshika bu akɔntaa gbɛjianɔtoo hu, nɔ fɛɛ nɔ yɛ pɛpɛɛpɛ, ejaakɛ wɔhiɛnyiɛlɔ ni wɔkɛyɔɔ biɛ nɛɛ, lɛ daa nɛɛ ekɛɔ wɔ akɛ shi, kɛji nyɛle akɛ nyɛnyɛŋ nyɛbu akɔntaa nyɛtsɔɔ mɛi, bɛ nakai ni nyɛkafee. Hewɔ ona akɛ shi eta wɔkuɛ nɔ, hewɔ akɔntaabuu lɛ, everything fɛɛ ka shi, abaanyɛ abu akɔntaa atsɔɔ. Hewɔ kuɛ baakɛɛ wɔ akɛ shi obaaha wɔ nii nɛɛ screen. Onyɛ, miitao big screen nɛɛ, shi kwɛ ni wɔdamɔ biɛ nɛɛ, yɛ hu yɛ jɛmɛ amɛkwɛ wɔ, hewɔ kuɛ ba, ni obakɛɛ akɛ shi obaaha, abaabu akɔntaa fɛɛ aha bo, wɔkpa fai. Nyɛwa ni Nyɔŋmɔ nitsumɔ ato nii, wɔhiɛnyiɛlɔ wie. Hewɔ ekɛɛ no hu akɛbaaba. Yɛ no sɛɛ ni eba, ekɛ sane lɛ ba ni ewie, ewie nii nɛɛ, repentance, ni tsɔɔ akɛ shi, hesɛɛjee, ni hesɛɛjee lɛ, ewie kɛbashi wie he ko ni mɛi komɛi ni ji Mose be anɔ, ni nɛkɛ mɛi nɛɛ amɛbiɔ Mose, amɛle akɛ shi Mose lɛ kɛ etee maŋtsɛfeelɔ hiɛ, ni ebi Ofe lɛ nɔ ko nɔ, maŋtsɛfeelɔ feɔ ehaa lɛ. Ni be ko ni wɔ nɛɛ, shikpɔŋ egbi, gbɔmɔ naabu fɛɛ gbi, gbajianɔ fɛɛ gbi, ni nɛkɛ mɛi nɛɛ tee, awo wɔtsɛ Mose. Ofo otsɛ maŋtsɛfeelɔ, akɛ shi ale nɔ, ebaana Nyɔŋmɔ fioo eha wɔ. Ni Mose kɛɛ nakai, maya kɛ makwɛ. Hewɔ etee maŋtsɛfeelɔ hiɛ, ni eyafo etsɔɔ lɛ. Ni tamɔ bɔ ni wɔbabua shi nɛɛ, ona, nɔ ko tamɔ nakai. Hewɔ Mose fo etsɛ, mɔ fɛɛ mɔ miikwɛ ŋmɛnɛ akɛ shi Nyɔŋmɔ ebaawo egbɔi nɛɛ mɔ lo. Ni maŋtsɛfeelɔ kɛɛ Mose akɛ shi ona mɛi ni tara jɛmɛ, mɔ kome ko yɛ amɛteŋ ni etɔ eshi mi afi 40, 40 years. Ehe nɔ mama, ehe nɔ mama. Efeɔ lɛ akɛ lɛ ji experienced man. Ele akɛ shi mina lɛ. Miisumɔ ni amɔ lɛ, ni ehe nɔ. Eyɛ amɛteŋ. Kɛji nakai gbɔmɔ ŋmɛnɛ ejeee kpo ni ebaaba, ni ebakɛɛ akɛ shi mi ji nakai mɔ. Enɛ Nyɔŋmɔ ŋmɛnɛ, enɛ Nyɔŋmɔ wɔ. Wɔ hu wɔta biɛ nɛɛ, wɔkɛɛ wɔmiitao lɛ lɛ kɛdɛ. Omɔ ni ole akɛ shi oyaye ojɔlɛ flɔ kɛba ŋkuu, ni okɛbata wɔteŋ yɛ biɛ nɛɛ. Jeee kpo ni oba biɛ nɛɛ, kɛ jeee kpo lɛ, lɛ kɛdɛ lɛ, eyi shi ŋmɛnɛ, eyi shi wɔ. Mɛi yɛ ni amɛyi amɛjɔlɛ banku kɛ flɔ. Amɛje kpo ni amɛba biɛ. Mose bafue, ewie aahu gbɔmɔ hɔ mɛi ateŋ, ni ekɛɛ akɛ shi Allah, mina akɛ ona mi agbɛnɛ. Shi kɛji maje kpo, ni abaana akɛ shi asumɔɔ mli hewɔ ni awie nɔ ko tamɔ nɛkɛ. Bɛ hewɔ ni awieɔ nɛɛ, hewɔ mɔ ko hu bɛ ni lɛ hu efee nakai tɔmɔ ko ni ebaaje kpo ni ale nɔ. Shi mi nɔ, bɛ yara, yara, kɛkɛ mi, kɛkɛ mi, kɛkɛ mi, kɛkɛ mi. Ni maŋtsɛ ofe lɛ ebɔi bɔi nɛɛ. Ni Mose bi maŋtsɛ ofe lɛ ni kpɔmɔ etsɛ koko. Ni obɔi bɔi nɛɛ mɔ. Ekɛɛ akɛ shi mi kɛ lɛ tee yɛ mɛi ateŋ lɛ, ekɛɛ mi akɛ shi etɔ̃ nakai tɔmɔ bɔi. Hewɔ mikɛɛ lɛ, mikɛɛ lɛ, mijie lɛ kpo bianɛ ni efeko eyi kpo diɛŋtsɛ etsɛ afi 40. Mihɛ nɔ aahu ŋmɛnɛ ni eje kpo ni ana lɛ akɛ shi lɛ ji mɔ ni eya ni baako kɛ flɔ ni eje kpo lɛ, ni majie lɛ mama, mijie lɛ mama. Hewɔ bo ehɔ jɛmɛ ni okpa maŋtsɛ ofe lɛ fai akɛ shi oye baako kɛ flɔ yɛ Ramadan mli dɔŋŋ. Akɛ kpɔtɔmɔ baakɛɛ, obaana, ole lɛ tɛtɛ. Mɛni yaye ni yɛ tsɔ ni enɔ? Ni nyɛshe kɛ lɛ akɛ shi e-invest yɛ VAT mli but mɔ ko hu na VAT akɛ shi jɛmɛ ji enii nɛɛ, e-restaurant kwraa. Ebakɔ omɔ kɛ nii nɛɛ loo faa ni eje gbɛ ni eyapɛtɛ tsɔ ni yɛ, shi ebu mi. Ena ni tsɔ ni ewo so fioo ni egbele eyi wɛ eyagbɛ. Mɛni tsɔ ni ewo fioo? Be ni eyagbɛ kɛji kɛ aku atroma, eshe kɔ tsɔ ni yɛ. Egbɛ. Mɛni tsɔ ni yɛ na mamɔ ni yɛ nɔ nɛkɛ. Mɔ fɛɛ he fine waa, ni egbe naa ni ekɔta ni ena ni ekɛyawo dustbin yɛ mli paa ni etee shia. Shi kɛ ena jɔɔmɔ, bo hu obaana jɔɔmɔ, at least, owa lɛ oha eye nii yɛ amicably, aloo jeee nakai? Alaa jɔɔmɔ fɛɛ, shi kɛ efee nakai, akɛ fɔ kpaa tsɔ ni yɛ he kɛ nibii, wɔkafee nakai. Wɔta nɔ ha ni wɔkɛ nii ŋmɔ shi, koni ata shi ni aye nii ni efee fɛo. Alaa ajɔɔ wɔ fɛɛ. Yɛ jaanumɔ ni yɛ naanumɔ nɔ, yɛ Sheikh etu nyɛ fo, ema wɔmɔ a, wɔmɔ ayɛ nyamedwuma. Saa nyamedwuma kɛseɛ, onipa baako yi, ɛyɛ 5,000 Ghana cedis. Na ɔno na ɔkyerɛ sɛ, yɛ sikasɛm ho ntotoeɛ wɔ ha no, yɛ kandini no, n'asɛm a da biara ɔka ne sɛ, me, mempɛ sɛ obi bɛsɔre bɛbisa asɛm bi na montumi nyi ano. Nti sɛ mobɛtumi ayi asɛm no ano deɛ, me deɛ mewɔ hɔnom sɛ abere biara mɛbɔ mo akyiri dɔm, mɛboa ma dwumadi no akɔ so. Na sɛ monim sɛ monnyi ano a, me, mempɛ sɛ obi bɛ. Nti no, onua a wayi five no, yɛbɔ ɔsoro mpaeɛ de ma no sɛ Otumfoɔ Nyankopɔn mmɔ ne ho ban. Biribiara a oyi fiiɛ, Nyankopɔn nhyɛ n'anan. Yɛn nso a yɛnyii bi nkɔeɛ no, yɛn nso, Otumfoɔ Nyankopɔn ɔnkyerɛ ne tumi na ntwene no yɛmfo, na deɛ wafo akɔtena so no, yɛmpa no nto hɔ, na yɛn nso yɛntena hɔ nom bi, na yɛn nso yɛnya nhyira no bi. Otumfoɔ Nyankopɔn nyɛ mma yɛn daa. Amen. Deɛ ɔkyena yɛde site no ɛbɛba abɛbɔ ha, anuanom, obiara bɛba abɛhwɛ. Ka kyerɛ yɛn sɛ mɛboa sikasɛm ntotoeɛ no, sɛ mobɛma ayɛ clear te sɛ sɛdeɛ yɛ kandini da biara ka no a, mɛboa. Yɛ kandini Sheikh Ismail sɛ ɔrebɔ, ɔrehyɛ mo bɔ sɛ mo sika no, pɛn ketewa mpo ɛmfa baabiara, ɛbɛyɛ nyamedwuma no pɛpɛpɛpɛpɛ sɛnea mo nyinaa mohwehwɛ. Ɛno nti no, ɔkyerɛ mu ma yɛn nyinaa yɛnya no saa. Na yɛkyerɛ a, repentance no, ɛse saa bere yi, ɛsɛ sɛ yɛyɛ repentance. Na yɛn maamefoɔ nom no, wɔn bisaeɛ, wɔn se seesei a Ramadan ɛkɔ awieeɛ no, Zakat al-Fitr no, yɛnkyerɛ mu nkyerɛ wɔn, Sheikh bɛka ho biribi kakra. Obi nso bisaa sɛ, ɛyɛɛ dɛn na Quran chapter 9, ɛno no, Bismillahi anhyɛ aseɛ? Na Otumfoɔ Nyankopɔn hyɛ aseɛ ara pɛ na ɔstart sɛ ɔrekasa. Sheikh sɛ ɛyɛ kasamua koraa sɛ ɛno ho asɛm nko ara na ɔka a, nka Ramadan ɛkɔsi n'awieeɛ no ayɛ bi a, nka yɛnwie. Nanso sɛnea wasi wabisa no nti, ɔbɛka ho biribi kakra. Nti ɛno nso yɛbɛte biribi kakra. Ɛno fi hɔnom a, afei onipa a ɔno nso ɛyɛ Mose abere so, wɔkɔsu frɛɛ no sɛnea ɔbɛyɛ a nsuo bɛtɔ na wɔbɛnya nsuo bɛnom ne adeɛ no, ɔsu frɛɛ Onyankopɔn, na Otumfoɔ Nyankopɔn ka kyerɛɛ sɛ, Mose, amanfoɔ no a wɔdi w'akyi no nyinaa no, wɔn ntam no, onipa baako bi wɔ hɔ a wayɛ mfom atia me mfeɛ 40. Saa mfeɛ 40 no, Mahatahata me so saa, na adwene yɛ me sɛ ɔno na ɔyɛ champion, na so me mahata no so. Sɛ onipa no ɛnnɛ ma no mpue, sɛ opue a, mɛma nsuo no atɔ. Sɛ wampue a, nsuo no mentɔ no nnɛ, ɛntɔ no ɔkyena. Na ɛhɔnom no, onipa no hyɛ nnipa no mfimfini na osu frɛ Onyankopɔn, ka kyerɛ Otumfoɔ Nyankopɔn sɛ, Nyame, mesrɛ wo, saa asɛm yi a Otumfoɔ Nyankopɔn wode aba yi, sɛ mepue ma nkurɔfoɔ hu sɛ me na meyɛ a, woanhwɛ a wɔbɛbu me agu me, wɔbɛku me. Nti ɔse, menyɛ bio, fa kyɛ me. Na ɛhɔ no ara nsuo no tɔeɛ. Na Mose, ɛyɛɛ no nwanwa, na ɔbisaa Otumfoɔ Nyankopɔn, na ɛyɛ dɛn na onipa no mpueeɛ na Nyame wama nsuo no atɔ? Ɔse, ɔhyɛ nnipa no mu, na saa onipa no, ɔpaa me kyɛw ka kyerɛɛ me sɛ saa bɔne no, ɔnyɛ bio. Ɛno nti no, me Otumfoɔ Nyankopɔn, mede ne bɔne mede akyɛ no. Berɛ a mfeɛ 40 ɔrefom me nyinaa no, mede saa bɔne no de kyɛɛ no. Nyɛ ɛnnɛ a wasu afrɛ me wɔ ha a waka sɛ wagyae, ɔnyɛ bio no na mayi no ama. Nti yɛn nyinaa yɛnyɛ bɔne fafiri wɔ baabi a yɛwɔ, na Nyankopɔn de bɛkyɛ yɛn, na Laylatul Qadr nnɛ yɛn nsa aka. Nyame nhyira yɛn nyinaa. Zakat al-Fitr is compulsory upon every Muslim who has fasted. The purpose of it is to purify the fasting from all the deficiencies that may have affected our fasting during the time that we were fasting. And then the second reason is to serve as food for the poor people to break their fast during the Eid day. Zakat al-Fitr is compulsory upon every Muslim who has fasted. The one who has something beyond his daily expenditure, beyond what he will have to eat, the three square meals, then he is entitled to give out his Zakat al-Fitr. And how much should one give out? You will give out sa'a. Rasul sallallahu alaihi wasallam says, sa'a for yourself, sa'a for your children. You count all of them, the number of your children, you give out sa'a for each of them. If you have three children, you give out sa'a for yourself, sa'a for your three children. Those who are under your care too, you can give out Zakat al-Fitr on their behalf. Like your mother, your father, and all, if they don't have it, you can spend on their behalf. If you have a servant who is serving your house, a housemaid, you also give out Zakat al-Fitr on her behalf. Now, the sa'a is equivalent to four margarine tin. Margarine tin. We know margarine tin, the food that we eat. Normally, we can use rice. So, four margarine tin of rice is sa'a for yourself. And to those who are under your care, among your children and those who are under your care too, you give out the Zakat al-Fitr, the same equivalent to, on behalf of all of them. That means if they are four, you give out four, how much? 16 margarine tin on behalf of all your children, including yourself too, you add yourself to it. So that is briefly the Zakat al-Fitr, how it has to go down. Heyeli lɛ, fɛɛ akɛ Zakat al-Fitr lɛ ni awie he fioo. Ni aha ona wɔle akɛ shi, kɛ oha ohe akɛ shi oha margarine tsɛnsi ekome ekome ejwɛ. Kɛ omɔ yɔɔ mli, kɛha ohe, kɛha obii, mɔ kome fɛɛ mɔ kome. Nakai nɔŋŋ kɛji mɔ ko yɛ oshishi ni nakai gbɔmɔ okwɛɔ lɛ, ekwɛ, okwɛ lɛ eya school, bo nɔ olɛɔ lɛ, ohaa lɛ nii nɛɛ, nakai gbɔmɔ, obaaha lɛ nakai nɔŋŋ yitso. Hewɔ obaakwɛ nakai mɛi ayi abɔ ni okɛbaajie. Ni yɛ wɔ biɛ nɛɛ, wɔbaahe Zakat al-Fitr. Hewɔ kɛji ehi yɛ bo efeemɔ lɛ shika, ejaakɛ wɔmiitsu shika he nitsumɔ ni wɔkɛfee, wɔkɛ obua naa shika bɔ ni ebaafee yɛ, wɔkɛba, wɔtsu, wɔ Zakat al-Fitr. When shall we give out Zakat al-Fitr? According to the Ahnaf, Imam Abu Hanifa, the school of thought of Imam Abu Hanifa, the beginning of the Ramadan is the commencement of Zakat al-Fitr. When you go to Pakistan, you go to India and other places, those who are using the school of thought of Imam Abu Hanifa, immediately Ramadan starts, they start collecting the Zakat al-Fitr. But to us in this part of the world, in Ghana, Maliki school of thought, and also those who are following the strictly Sunni methodology or ideology. We are on the 3 days before Eid. From 3 days before Eid, we start giving out our Zakat al-Fitr. And it has to be in kind. Rasul sallallahu alaihi wasallam mentioned different things, zabib, tamar, and other things. But here, the food that we are accustomed to is the rice. We give out rice, don't go and give corn. Because the corn, before the person will have to prepare the corn, it will take a long, if you don't take care, he can't get some to eat on the Eid day. So you give out the rice, and then you give some cash, a little bit cash, so that the person can, inshallah, it will purify your fasting from all the deficiencies. Many of us were fasting, we were insulting, we were fasting, we were looking at bad, bad things. So for your fasting to be accepted, when you give out Zakat al-Fitr, it will help your fasting. All those mistakes, Allah subhanahu wa ta'ala will forgive all those mistakes. So Zakat al-Fitr is very important for us. Let us try to give out now. Nɔ ni ji enyɔ eha wɔ ni wɔle akɛ shi wɔyɛ Abu Hanifa nilee dani wɔyɛ Maliki hu nilee. Eha wɔ ni wɔle akɛ shi yɛ Europe bii asateŋ yɛ mɛi tsiimɔ Abu Hanifa, amɛbeiaŋ ni aje ŋmaa lɛ shishi nɔ, amɛjie amɛ Zakat al-Fitr. Aahu kɛyashi be ni abaagbe naa. Shi kɛji oba wɔ West Africa biɛ nɛɛ gbɛ, wɔ Maliki hu tsiimɔ ji mɛi ni wɔyɔɔ biɛ nɛɛ, wɔnɔ eyɛ gbii etɛ ni abaagbe, ni ji Ramadan nɛɛ naa. Wɔ biɛ nɛɛ kɛji wɔbaabɔ akɔntaa, bɛ kɛjɛ wɔ kɛya nɔ nakai feemɔ eje shishi. Esa ni onyɛ obɔi feemɔ, kɛjɛ wɔ nɔ esa ni obɔi. Bianɛ ko diɛŋtsɛ mɔ ko kɛ e-Zakat al-Fitr eba. Hewɔ bo hu okɛ onɔ aba, koni ahe ni akɛtsu maŋtsɛ fɛɛ nɔ. Bɔ ni wɔhiɛnyiɛlɔ wie, ekɛɛ bianɛ ni wɔhiɔ maŋ, gbɔmɔtso fɛɛ ehi maŋ shi, ekpɔ hiɛ nɔ ko kɛyakpe. Okwɛ shi kome nɔ efee bo jale ni akɛya nɔ naa dɔŋŋ, gbɔmɔ nɔ ni ji enɔ. Kɛ okwɛ ni akɛtee, akɛtee. Okusɔ oyakwɛ eko. Nɔ okwɛ tɛ ona lɛ tɛŋŋ. Ohi maŋ nɔ be ni obaana okwɛ nibii. Ekɛɛ kɛji kɛ ojie Zakat al-Fitr lɛ, nibii komɛi ni okɔkwɛ kɛ nibii, ekomɛi wɔyeye wɔkɛhi maŋ ni jeee correct ni. Ekɛɛ nɛkɛ nibii nɛɛ Zakat al-Fitr baawa koni etsu omaŋ lɛ he. Wɔjie wɔ Zakat. Can Zakat al-Fitr be given in the form of cash? Yeah, it can be given. It is more preferable to give it in kind, foodstuff, because that is what the Prophet mentioned. But if, in case you want to pay it in the form of money, you can do it. I remember when we were studying in Pakistan back, when it comes to the time of Zakat al-Fitr, we become so happy. Because that is the time that the students will get our rations. Somebody will just come to the school, say, "Okay, all the African students I've taken up, I'm giving everybody $200." We have people, they will share everybody, so we become, students are poor. At every time, students are poor, so we feel so happy. You can give it out in the form of money, in form of cash, it can be given out. You calculate the equivalent of that amount, and those that you have to pay the zakah on their behalf, then you give it out in money. You can give more than that if you have money that is more than that. You can give out more than that, not specifically what has been stated, but you can't give below that. You can't give below that. If you don't have it, it is not compulsory. If you don't have it, don't go and force yourself to, no, if you don't have it, it is not compulsory. It means you are entitled to receive it. Now we'll come to those who are entitled to receive Zakat al-Fitr briefly, inshallah. Now. Yɛ biɛ nɛɛ, wɔhiɛnyiɛlɔ ha wɔna wɔle akɛ shi, kɛji ojie yɛ shika mli lɛ, ansumɔ. Shi moŋ lɛ, yɛ gbalɔ kusum feemɔ mli lɛ, gbalɔ ejie lɛ niyenii ni nakai maŋbii lɛ yeɔ. Hewɔ wɔ hu wɔniyenii ni wɔyeɔ, shi kwɛ no mli ji nɔ ni sa ni ojie. Shi kɛji obaanyɛ ojie, okwɛ ni no jiemɔ obaajie lɛ yɛ shika mli lɛ, no hu ansumɔ. Enɛ hewɔ eha wɔna wɔle akɛ shi, kɛji oyɛ shika ni obaanyɛ ojie fe nine lɛ, jiemɔ fe nine. Ni kɛji kɛ obɛ eko hu lɛ, ta kaayafa, ofainɛ, kaayafa. Auntie Aku, ofainɛ wɔye five, esa ni mana 50 cedis ni mikɛyajie Zakat al-Fitr, ofainɛ faa mi 50 cedis ni mikɛyajie Zakat. Akɛɛ daabi, jeee nakai. Bo moŋ ji mɔ ni esa ni aha bo. Kɛ oyafa ni okɛyajie, otsɛ shika ofɔ, obaapay oha mɔ. Hewɔ na tsui ni okwɛ nɔ ni aha bo. We are talking about Zakat al-Fitr, but we shouldn't forget about this envelope. This, our cemetery thing is in fact, is very serious, please. Those of us who have not collected our envelopes, I think today Mr. Osman is not smiling at all. I think the things are not going well. If you see his face, he's so worried. So please, let us try to collect the envelopes, inshallah. If you don't have it now, you can pledge maybe in a week's time. Once you pledge, it's between you and Allah. Okay, anytime you want to come and pay, you can pay it. So please, let's try to collect the envelopes. Mr. Osman, has the envelopes gone? Oh, it's not gone. He is holding the envelope. Mashallah, mashallah, mashallah. One brother. Atakbir. Allahu Akbar. And the sisters too, I don't know whether they are, are they coming in? The sisters. There's some there. There's some there, okay. I think the women, now it is the women who are taking care of us. Yeah, I'm a call, yeah, the women, Allahu Akbar. Now, we know, we hope, inshallah, by the end of the day, they will exhaust all the envelopes, inshallah. So we have something we call Masarif Zakat al-Fitr. Masarif, those who are entitled to receive zakat. In fact, we are joking here. In fact, all of us will have to take the blame. See, it is not beyond us to create an office for ourselves. Our imams, we can create office for them. You see, sometimes me, as I'm sitting now, I'm having that intention. And I've started something, but I don't want to fall on people. But if generously somebody feels that he can help, fine. We need to open an office here. We open office where this zakah and other things will be collected. Okay, those who are seriously in need for help. The zakah should be, we need to, during the Prophet sallallahu alaihi wasallam time, he set a committee for zakah disbursement. So people will be coming to the center to give out their zakah. So when they pay, the committee for disbursement will have to study the situation. The one who is in pressing need, genuinely in need, they will take care of that. That will even ease your burden. You just have to come and dump the zakah, and they will take care of it. A portion of that zakat al-fitr, zakah, some of them is used to take care of the madaris. That's why I mentioned to you yesterday that my son's school at South Africa, they bring the zakah in number. Part of the zakah money, they take care of the madaris. The point is, people want to make Islamic studies more affordable, very, very affordable for every person. For every person, it has to be affordable because it's compulsory for everyone to learn the Quran. So they want to make it as where I learned in Pakistan, it was also free like that. We're not taking it, but people were contributing. People were giving their zakah. And out of that, there is a masjid in South Africa that we spent some time there. That masjid, I think the money that was used to build the masjid is about $3 million. And if you see the masjid, you marvel. In that masjid, Imam is employed there. He has his own accommodation there. His wife and children are being taken care of. Imam doesn't go anywhere. He has his vehicle, everything. The masjid is providing him all this. The imam is paid. At the end of the month, we are not saying this. We are saying it to set precedent. If we have this, why is it that everybody don't want to go and learn makaranta? Because we think if you learn makaranta, nobody will take care of you. But my brother, wallahi al-azim, some of us will not look at the cost of this to deprive our children from Islamic studies. Inshallah, Allah will take care of them. If we say we will not take care of them, Allah will take care of them, because we know what we have benefited from what we have gone to study. We know. Okay? If we don't have anything here, we hope, inshallah, that Yawm al-Qiyamah we'll have it. But it is not encouraging. Why are Malaysians sending most of their children to go and study Islamic studies? When you go to Saudi, they are there. You go to Egypt, they are there. You go to South Africa, everywhere, Malaysians are everywhere. Why? Because they are taking care of their wards when they finish from studying. They have ulama committee. The government himself is sponsoring, and the ulama committee also have an association that is also taking care of all the imams. So everybody wants the child to become an imam. You understand? But here, look at the prayer we are doing here. I am not qualified to lead the prayer. If I have to be in South Africa, I'm not qualified because I'm not Hafiz al-Quran. I'm not qualified because of our standard here is low. That is why I'm leading the prayer. I have to be honest with you. I have to be honest with you. Because our standard here is low. Nobody wants to learn the Quran. If you should give the Quran to someone to even look at it and read, you see, I have no idea. You see, so that is a problem. We are not having that because nobody is taking care of the imams and all that. And we have to set the standard. If we can raise about 250 or 1 billion and all that, it means it's something we can do, but we have not planned it. We can do. Okay, so my respected brothers and friends, that office has to come into a reality. Seriously. We are joking. We need to create that office that will take care of so many things. So many things. Not only about, we take care of new Muslims who have converted into Islam. We take care of them. We try to help out in so many things. Somebody who wants fatwa, he wants some question, he can chip in there. Any queries about Islam, he can come there. It's a very nice idea. So many things we can do. We have slept for a long time. That's why, brothers and friends, so Masarif al-Zakat, those that the zakat has to be given to them are eight people. Allah said, "إنما الصدقات للفقراء." People who are poor. The same people who are entitled to be receiving zakat are the same people who are entitled to receiving zakat al-fitr. Fuqara, those who are very, very poor, they don't even have what to eat. Masakin, those who have what to eat, but they don't have extra, you know, extra money above what they can eat, the three square meal. And then al-amilina alayha. Those who are working for the disbursement of the zakat, they are also entitled to be paid. Amilina alayha. You can't expect Malam Osman to be going, going and coming, and at the end of the day, you say, "Oh, he's an officer, so he shouldn't take anything out of the money." He has to be paid. At the end of the day, if he squandered the money, you hold him responsible. Right? You give somebody to take care of your money. If the person squanders your money, won't you hold him responsible? But if he knows he has an interest in it, he will make sure he work well. That is why you go and give your fisabilillah to the imams, and then if you don't see the, you say, "Imam, ya ci kuɗi." How could be an imam? Imam, ya ci kuɗi, they have the right. To me, if it is left with me, every fisabilillah will be collected from every masallaci, all should be given to the imams. Seriously, I'm not saying this for myself. Please, let us try to understand this. Not for myself, but they deserve it. Every fisabilillah we collect from our various masajid, it all has to be given to the imams. If we have a project, we do that one side, because the imams, they need to devote their time. You don't expect me as I'm sitting here, astaghfirullah. In fact, I'm even the lowest among the imams. But I'm saying this for us to set some precedents. That I should go to my work, struggle, struggle, crack my brain. I'll come back again, attend to my family. I'll do all these things and yet sit down to revise to come and deliver to you, my brothers. It's not done, this is not how it is done in Europe and other places. They make sure that some salary is given to them so that they will devote all their time for the work, so that all of us will benefit, not only as our children will also benefit. Our children will also benefit. So, my respected brothers and friends, we need to set up that office to start doing something. In fact, it is a vision that I'm having. And anybody who feels willingly he wants to support for that thing to come into being, inshallah, he's welcome. But I'm starting on my own. So let us all try to take care. So, amilina alayha, those who are working on the zakat disbursement, they are also entitled to receive it. Wal mu'allafatu qulubuhum, and those, maybe somebody who is a convert, is a new Muslim, we want to encourage him. Or he's not a convert, but also he's a non-Muslim, but he has some bad perception about Islam. We want to entice him to understand how beautiful Islam is. Some of the zakat, that is the only way that a non-Muslim can receive zakat. Somebody who we know he is giving problems to Islam, but we want to encourage him to understand how flexible Islam is. A little amount of that zakat fitr can be given to him. Wal mu'allafatu qulubuhum, wa ibn sabil, a traveler. If somebody is traveling, whether he's a rich person in his country, he's counted as a poor person. Once he's a traveler, he's entitled to receive the zakat fitr. Wa ibn sabil, traveler, That is where also the students come in. We need to remember our students. Students are struggling. Those who are in the boarding school, the prisoners, all of them. والغارمين, somebody who is indebted. Somebody who is in debt. Just example, we all knew what happened in this vicinity last week. Somebody's whole factory got burnt. And this is a Muslim factory. I know, because I'm part of the family. Okay, every year, how much zakat is taken out of that factory to Muslims, and how much into the rural areas. So if such a company has been, I mean, has been destroyed or is burnt, it's a loss for all the Muslims. So what we have to do, we all have to come together to revive it. Am I trying to understand? It makes a lot of sense. And we all have to, at least, to make dua for Allah subhanahu wa ta'ala to help for the revival of that particular this thing. So inshallah, alhamdulillah, these are the little people who are entitled to receive zakat al-fitr, inshallah. Shall briefly. No. Anuanom agyidifoɔ, amsɛ yɛ kɛ ndi ni no ɛbobɔ ɛyɛ zakat al-fitr. Na ɔdi nkan ɛkyerɛ sɛ yɛmfa no sɛ aduane a yɛdi no, ɛmu mu na yɛgyina ɛyi. Nti biribi te sɛ ɛmo bɔta kyɛnse anan na wafa. Ɛmo bɔta kyɛnse anan wode ama wo ba. Ɛmo bɔta kyɛnse anan wode ama deɛ ɔtoa so. Ɔmo yɛ nnum a, na ehu sɛ ɛmo bɔta kyɛnse 20 na ɛrekɔ no. Ansa na sɛ ɛkɔba no sɛ wo maame, wo papa wɔ hɔ, ɔmo ayɛ mpanimfoɔ a, na ɛsɛ sɛ woyi ma ɔmo, ɔmo nso. Sɛ obi wɔ hɔnom a wo na wotua ne school fees, wohwɛ no ma no adidi a, saa onipa no nso, ɛsɛ sɛ ɔno nso woyi ma no.